Susunan organisasi negara di Indonesia secara horizontal dan vertikal disusun oleh Nur Laila NIM ABA 117012, Program Studi PPKN, Universitas Palangkaraya, dosen pengampu Sakmul SPD MPD. Adapun tujuan pembelajaran dalam hal ini adalah yaitu dalam pembelajaran ini siswa diharapkan mampu untuk memahami macam-macam kekuasaan negara dan konsep pembagian kekuasaan di Indonesia. Selanjutnya yaitu adapun manfaat dari belajar materi ini diantaranya yaitu menambah pengetahuan dan wawasan, mengetahui tugas dan fungsi dari setiap lembaga negara. Langsung saja masuk ke materi. Lanti